Ну да, я вот только масел около матери. Бля. Я извиняюсь. Ой, блядь. А седьмой это новая модель? Ой, блядь. Бывает такая ситуация. Дело житейское, как говорится. Я просто с Иванова приехал. So he burped when he is belching so loud. Sorry. Feel this to be able to... That's it? Holy, that was fast. Hell yeah, brother. Fast. 78,8 Dezibel ist unsere Studie ja sowieso nicht. 79,0. Eins mehr, ne? Oder 0,278? Das ist richtig mickrig. Nur noch mickrig. Jetzt zur Branchenlimo. 79 Dezibel gilt es zu schlagen. 77. Oh, no. 93,5. Nice. Trevor, you need to learn this. Talk to your chat.